Jara news reporter rongno kaisa kok janani muchungu je please amti hai news rongno phunungani bondo khlaidi because norok jeta phunu kobono chini society o impact kongo norok. Hello everyone, onek important topic no toi nai norok bai tini taisa kok sanai to bangkha actually jeng tabo bibino social media rongno khulogoi nai khangke ba bibino news channel rongno khulogoi nai khangke kaisa news no jung common nuklayo sal brum brum no news rongno nuklayo okay. To bangkha kaijak jak chalabai buri affair tonglaimani kubuni chalabai kubuni buri khallaimani hamjaklaimani tonglaimani chalaimani etc etc okay. To news rok chini society o onek hamya impact khlaio onek hamya impact ru to bagi mone khlaika jo topic no toi nai norok bai kisa discuss khlainai. To actually ageni din rok hongke amti hayong mani amti hay tong sitra tong mani kebono nubunugya chini kana gini rok kebu kubu kurui and ojara rok jehetu social media rok bukurui ba bibino asok news channel rok amti rong no phupfunugya son bagi nubunugya but tabongni dinong ke amsake je jaga thangibo oborok bongofo uborok bongofo amuk phana bongofo mane ambe mamung si jeng khanau ke amsake debai deawni songkha increase ongoi tongo tai sanani motoi okay. To actually oboni reason tamo amteke day by day increase ongoi tong amteke day by day tong sitra tonglai to boni kabangma reason tongo one of the jutani sila kotor reason ang sini social media ba sini media rong ang dai khlaio tamni himale chung jokhon social media ni through te ba bibino media ni through te je kono jinis no nukhangke chung abai influence jongo and jeta chung nuk abai influence jongi chung obno srungo chung obno khubuk khlaio okay chung kaham jinis no nukhangke chung kaham no srungo kaham bai influence jongo chung kaham no khlainai and hamia jinis no nukhangke chung hamia bai influence jongo chung hamia no khlainai he diba for example chung chuak nung mani hamia chung jutto no saimano tarbori chung nungu because chung o jinis rok mane buino nung mani nukhangke ba buino o jinis rok bai enjoy khlai mani nukhangke chung bo mane abo bai influence jongi thangota okay. To same babe chung bibino social media rok hamia jinis no nukhangke chung hamia bai influence jongi thango chung hamia saimano tarbori chung o jinis rok no khlaio okay. To actually chung jokhon bibino media rok ba chini social media rok jinis no nukhangke mane chini bisingo kaisa sahos pai thango chini bisingo kaisa mane je kuno jinis no toine amte he tong sitra tong mane chini bisingo kaisa kiria lachia amte he yong thango ta actually age ni din rok hongke to chung amte he tong sitra rok kebono chini kana gini onubu nugya tong mani ba chini social media rok bo ojora asukuri chini news channel rok bo chung amte tong sitra tong laimani jinis rok no chung nugya jar phole tamong chini bisingo kaisa mane o jinis rok no toine kiri mani lachi mani ongnani muchung phano si chung ongrai gyangoi tongo je ari ang jodi tabong amti lama o himkhangke buibai tamo sajangnai buibai tamo hinjaknai i society bai ang tamo khlaijaknai tamjani ongno mane kaisa kiri mani lachi mani o jinis o lama o thangnani kaisa sahos phairi gyangoi thangota chung because somajo kebono amte he tong sitra tong mani nus nugya hangke angkhe phatcha bhaikle thaichung ongnai ba mane o jaga o chung kiri mani lachi mani tongrugui thangota mane sahos phairi gyango but tabo hingke jehetu buino nugui tongo chini kana gini kabangma borok no amte he tong sitra tong mani nugui tongo chini social media ni through te chung nugui tongo jar phole chini bisingo o jinis rok kaisa easy hai gyangoi thangkata mane kunuya mane kunu bepai ra hayongoi thangkata o jinis rok chung easily amte he tong sitra rok chung tonglaio chung wanchogo je ari khoroksa borok jodi amte yong manu angke tangi ongui maya ba chini society o se amte he choli tongo haya diba angke ang tangi ongui maya salangbo definitely amte he tong sitra tongoi mana angke tangi ani relationships rok ang adjust khlai tongnai bang angke tangi ani muchung mani na ang khlai ya tongnai angbo ongui mano angbo amte he tong sitra tongoi mano hanina wanchogai rok amte he ke kubuni chala mane nijini muchung mani na fulfill khlainani bagai kubuni chala ba kubuni bwrwi bai hamjaklai tonglai affair onglai okay. Entai kai sangke chung social media o nung chung nugui tongo je chung khoroksa influencer social influencer ni chung profile rok khulogoi nai khangke ba khoroksa bibino chini celebrities rok ni profile rok chung khulogoi nai khangke naidi onek borokni tongmung chamung amsake high profile amsake enjoyable lifestyle amsake tongmung chamung naithok borokni ri kanchum mani borokni dress up style dressing style amsake naithok borokni makeup khlaimani hoite joto kisu borokni life amsake high profile lifestyle chung o jinis rok no khangke chung influence ongoi thango tari angbo bo haike tongnani muchungo bo haike dress chumnani muchungo bo haike hair style khlainani muchungo bo haike tongnani muchungo bo haike gurinani muchungo mane
amte heke chini mane buini je naithok rong nukhangke cheng chini muchungmani ofro bisi increase ongoi thango ta cheng chini je jeta manui tongkhao jinis rok bai cheng adjust khlaimai ongoi thango ta cheng chini muchungmani ofro unlimited ongoi thango ta but ageni tin rok hongke cheng jehetu gana gini oke bono amti high profile tongmung chamung tongmani nugu nugya jotono same level o tonglaio hai diba chini social media rok mane media rok bukuri ojarao to jar phole chini muchungmani kaisa limited ongoi thango mane limited ongoi tongo cheng o jaga ono khushi tongo jeta mangkha bobaino cheng adjust ongoi tongo chini muchungmani tai puchuk sakao kayata but tabuk hingke amsike cheng borok rokni tongmung chamung rokno chung nuguine amsike influence tongo chini muchungmani amsike increase ongoi thango cheng jar phole amti hai mane cheng chini je jeta mangkha life o babai cheng adjust khlaimai ongoi thango cheng taibo puchuk sakao kanani muchungo to jar phole cheng chini life o adjust khlai and cheng again cheng wanchogo je chala bai ba buri be thangkang ke ani life o je requirement obo fulfill ongnai to aboni phole cheng onyo chala ba boni onyo buri be cheng tongmung sitra tonglaio ta ba cheng khallaio hamjaklai amte hai onglai tonglaio ta tobon bagui ang chini jara news reporter rokno kaisa kok kachanani muchungo je please amti hai news rokno phunuknani bondo khlaidi because norok jeta phunuk obono chini society o impact kongo norok hamya jinis phunukangke hamya impact kongo and society o jokhon hamya impact ongkhangke hamya jinis ongkhangke nongnibo hamya ongnai norok jeta kormo khlai hamya kormo khlai kangke o je kormoni phol norok norobo guri phirui thangnai no because noroknibo bhik bwsa tongo khaya diba to buini bhik bwsa hamya ongkhangke buini bwsai jodi amtui tongmung sitra tongkhangke buini bhik jodi amtui tongmung sitra tongkhangke norokni bhik bwsabo amtui ongoi mano to please amtui hai tamhinjangnai hamya news rokno phunuknani bondo khlaidi next generation ni bagui onek o jinis rok onek hamya onek negative impact ro i society o kaham kaham jinis rok phunukdi kwbangma borok rok kaham lama o thangmani kaham ke success mamani kaham ke lekha pori hoinai kuchuk sakao kamani amtui jinis rok no phunukdi society ni bagui onek kaham and society o jokhon kaham ongkhangke nini bo definitely kaham nini bhik bwsabo amtui jinis rok no nuguinai srwngnai to please amtui hai news rok no phunuknani bondo khlaidi actually chung buini sakani naithok tongthok chathok rok no nuguinai influence chongo but bisingni sitra ba bisingni je hamya jinis rok no kebono no khulogoi phunukla chung wanchogo je chung buini sakani naithok no nuguinai wanchogo je oburi bai ba ochalabai thangkangke ang life o onek happy manai but reality amtui hai kono din phano ongya because chung jokhon buini sakani naithok no nuguinai buibai thangui bai khangke tongmung sitra tongkhangke chung o bisingni je sitra jinis no bo waisa nuknai obo waisa manjaknai and jokhon chung buini bwkha bisingni sitra rok no hamya jinis rok no nukhangke nungnani shuru khlai kangke aprono chini life teibo hamya ongoi thangnai somon bagui buini tongmung buini hamya jinis rok no ta swrunglaidi and buini tongthok jathok naithok rok no nuguinai influence tangdi actually chini relationships rok no kaham khlainani hingke naithok khlainani hingke chung chini relationships rok kisa misa adjust bo khlainani nango chini relationships rok effort donani nango without effort without adjustment chini relationships rok kono din phano tikia somon bagui chung chini relationships rok no tikirani hingke kisa misa adjust tai kisa misa effort donani nangnai haya diba